aga sellest jälle üksi tolku kaabli peale pannakse litsents. Ja jääb selle vinniga nagu seotuks. Kuule, Martin, ära kiusa Villerit oma 370 jutuga. Praegu on 350 tähtsam. Rämedalt piinab. Jah. Siin oma softiga tuppe ei saa vahetada. Ei, ma just ütlesin, et nagu, et on istume selle saates parem. Jah. No võt, tere jälle, Karel, Martin ja Viljar ja et majandavad siin drifti meeskonnaga jälle ja nüüd on see päev kätte jõudnud, kui Viljar on tulnud vaatama meie kätetood üle. Kuidas paigaldatakse Haltechi, kas kõik on õieti või valesti või lendab õhku või ma ei tea, mis siin juhtuma hakkab. Andurid ja asjad on nii-öelda paigas, kas enne, töötavad. Enne Düno. Jah, enne Düno, et ei peaks autot sinna vedama ja siis seal koha peal avastama, et mingid asjad on valesti. Et siis ta tuli meil garaasi, nüüd vaatab enam-vähem üle ja ma ei tea, kas sa saad mingisuguseid kastikesi, mapikesi või juba ka midagi tegema hakata selle. Muidugi Landa kontrollerid on meil puudu, et kõige tähtsamad asjad. Et ilma nendeta väga palju täna teha ei saa kahjuks. Need tulevad paari päeva pärast. Kõrva silma järgi. No nagu me tegime siin, vaatasime, viskas sinist välja ja siis võtsime seal kütust vähemaks. Korralik tahma kiht oli põranda. Põranda peal oli suur lõik, jah. Sellest klippi ei ole. Aga näe, mingi tabel võeti ette juba. Siin on teie tehtud süüte tabel. On jah, kui hästi tehtud on. Siis ma ütlen, kas tegin mina või Jan. Kirvega ikka. Kirvega, jah. Me võtsime sealt natuke vähemaks lihtsalt kõike. Ei lasta olla vähem, praegu vähem on aati hea. Jah, mitte hulluks minna. 8000 pööret see ka pill käima ei hakka kunagi või? Aga kas jäetakse varuga sinna või? Kui näiteks 7000 käib, jäetakse 7500 tabelisse või? Alati peab varuga minema, jah. Ütleme siis ühe pöörde täpsusega ei ole mõtet tabel, et alati saab teha natuke üle. Okei. Ja samas on see, et kui sa sõidad näiteks ühe parise üle laadimisega, siis tee vähemalt 1,2 parini. Sest et kuidas paigib või tulevikus tahad juurde panna, siis... Teed money shifti. Money shifti, jah. Siis tõub 8000. Aga siis, aga kui money shiftiga, jah, kas selles mõttes see enam ei päästa, aga kui segu saab panna, siis peale seda lõppu pööret... Mul on tabelid on 10 tonnini. Jah, ei mul nii palju käi. Mina võtan need, et meil oleks siin ekraani peal nagu vähem müra, eks ju. Meil ei ole vaja sellist asja sinna. Siis me kustutame ka 9000 ära. Me teeme, ütleme nii, et see mootor käib tegelikult meil ju 7000... 7000 vist. Täpselt 7000 vist, jah, kustutame isegi. Ja see originaalmootor ei hakka meil ka 8000 käima. Pigem mitte. Ja kas ta käib tervislikult? Ja ma tean ka seda, et meil see mootor, ütleme niimoodi, et üle ühe parri ka käima ei hakka. Ei hakka. See tähendab seda, et meil on ka seda müra vähem siit või. Kõik võetakse maha, mida vaja pole. Ja sellepärast, et sul on tabel kompaktsem ja vähem siin nagu pusimist, eks ju. No võt, väga äge. Kütuse selle surve peame ka paika keerama, kui pärast äkki käima paneme. Sest praegu me oma loogikaga keerasime 3,5 parri, aga see on liiga palju. Nagu sa ütlesid, seda ei ole nii palju vaja. Sisselaske pool on ka tegemata ja sisselaske nii-öelda radika värk. Et sain lupo radika, sain ühe liitluse turboka oma, mis on ka siis nii-öelda sisemise selle sisselaske jahutamisega. 2017 aasta mudeli oma. Aga no hästi, pusime siin, vaatame palju täna tehtud saab ja siis loodetavasti nädala lõpus oleme juba Dünos ja näeme numbreid, mis algavad neljaga või? 400. Igal juhul või? Absoluutselt. Viljar enne rääkis hea, et ta on nagu jumala positiivne, et siit tuleb mingi 450 teppa välja või? Nagu naksti või? Ja isegi... Siit kõik sõltub sellest, mida sa sinna teinud oled kapoti. No ma kaidin. Mina mängin pilli selle pilliga, mis mulle klient annab. Sa ei tõenud seda. See lugu tuleb. Kui eraldi komponentid lõule ava peale, siis vaatad peale, siis on 400. Kui see kompressor jõuab 0,5 barri puhuda, siis on lootust sinna 500 alla tulla ikkagi. Aga lihtsalt see mootori... Me 500 ei tee, sellepärast lihtsalt, et ma tean seda, et see tee originaalmootor 450 hobujõudu on turvaline sõita. Aga kuna see on teadmata läbisõiduga, siis ja sa oled ilmselt sellega päris palju kihutanud. Ma olen küll, jah, ta isegi külmast teed natuke imelik kõelt ühelt poolt, aga seda me hakkame tõstuga peal uurima. See on hea uudis. See on mingi sahine, aga ma arvan, et... Vähme talle paneme igas. See on käigu kasti survelaagri või kasti enda laagrid või midagi. Mingisugune naljaks kahine, aga see on kogu aeg olnud. Martin Sinin peab samalt. On või? No see on terve aasta olnud ja sõitnud, nii et ei ole hullu. Mul tutiks mootorid. Sul tuti, ei ole midagi. Ma üritan ka kõrvalt õppida, äkki läheb kunagi vaja midagi. Korra ajal ei saa vaja näppida, aga ilmselgelt ma ei julge seda üksi teha.
No, oleks praegu landa külles, saaks korra kohe uues proovida. No, mida, ketsi lasta või? Ja palju rõhku tuleb. Viljar tahab proovida, palju rõhku tuleb ja ketsi lasta, aga landa kontrollereid ei ole, siis ei saa seda teha. Kuna segu ei ole, siis ma lasub õhku. Ei riskiks. Ei riskigi, ootame ära kaks päeva. Enda autaga ma teeks. Ei, ma ei riski. Meil ei ole seda mootorit kuskiki võtta pullide. Et ootame kaks päeva ära, kui need kontrollerid tulevad, aga siin, kui sa vähe järsemalt kaasi andsid, siis palju sealt kompressorist tuli praegu? 0,28. Koha peal. Nii et lootust on, et seal tuleb, ja. Toodab. Kuule, aga ma õpetan siin logi ka välja võtma, nii et siis on tänas, ära minna. Siis on tänases kõik või? Ja. No okei, okay, Martin filmi, ma hakkan õppima, vaata, ma olen kooli. Meil on logi olemas siin, on ju. Nii, kuidas saab logi võtta välja? Lähed siia esimese optionile. Rea peale. Aga see tabel on üks kõik, mis siin on. Ja. See on oluline, see on okay. Alati olemas. Export failiks. Ja nüüd paned ta endale kuskile, kuhu sa tahad panna. Ja me peamegi ühise Dropboxi tegema, Kareli Dropboxi, siis ja. Ma hakkan kõiki faili Viljarile saad möösel kell 4. Ma saan sulle teha ja ma saan sulle jagada selle väikse tausta. Ja siis need siia paneme mingi nime talle suvalise. Ja siis kui sa logi ära saadad ja või saab salvestad, siis alati Clear'i ära. Clear. Siis me ei hakka seda üle kirjutama ja me saame järgmise logi palju puhtama. Praegu meil on eelseadiselt 8 kanalit. Reaalsus on see, et me paneme siia kõik. Siin ei ole sul nii palju asju, et paneme kõik, mida me aju näeb. Ja nüüd on mul see logi tuleb siia alla lahti, näeb, mis me siin paarutasime paar korda. Näed, ja siis jookseb ilusti, kus ta meil jookseb. Ja logis meil on, praegu ei ole meil logitud Fuel loadis me ei näe teda, et kus ta siit jooksis, aga ma näen seda, et näe vaata palju siis Manifold pressure on olnud, näed, läheb näed 27-28 2,8 parri või? Ei, 28, 0,28 2,8 parri, kus õhku lendad see mootor. Nii mul tead, et ma ära salvestasin, et ma kodus pean vaatama seda videoklipi 5 korda, et mulle veel teaks kõik, mis nupp on vajutama peal. No väga äge, esimene seanss autoga on siis lõppenud edukalt nii öelda, et vigase parandusi tegema ei peagi õnneks. Ja mõned vakuumhoolikud vaja vedada ja paar auku teha veel sisse laskesse ja põhimõtteliselt on sellega okei, okay, et asi oleks turvaline siis. Et ei tohi võtta ajumappi minevast vaakumist, ei tohiks võtta seda kütuse... Ja, mitte tegelikult mitte midagi. Ja mitte midagi tohiks võtta, et oleks puhas. Ajumapp oleks oma ette voolik, see tähendab seda, et teda ei sega ja igast pulsid jäävad ära, mis võivad siis teda mõjutada. Segada. Ja maakeeli, kes midagi aru ei saanud, sest ma näitan kapotilt, kus see välja näeb. Et iga vaakumvoolik tuleb siis eraldi vedada. Praegu näed, meil ongi siin ajutselt tehtud, et me saab kütuseluvoolikad siia kolmik tehtud, aga tegelikult tuleks iga see vaakum eraldi vedada, siis nad ei hakka üksteist siin segama ja aju ei lähe lolliks, kui see ta loeb vaakumit ja boosti. Ja ega siit midagi, paar päeva läheb mööda ja siis oleme juba Villeri üles VKM Pro Tunis Dünos ja hakkame nägema suuri numbreid. Et siit peaks tulema 450 heppa nagu naksti, ehk siis 150 juurde või? No seda pulli ma saaks ka näha, ma ütlen. Nii, teine päev on kätte jõudnud, olen garaasi jõudnud tagasi. Käisin, ostsin etanooli siis 100 liitrit. Lisaks võtsin veel siis motonetist käisin, võtsin spetsiaalselt mingi õli selle pihustite ja põhimõtteliselt pumba määrimiseks, seda tuleb kokku segada, siis et see on 100% või 98% etanool, et saada 85, siis tuleb panna 25 liitrit 100 liitri kohta 98, siis saab E85 nii-öelda. Kui matemaatika nüüd kõik paika peab, ja eks selle auto ehitse juures on nende vidinate kokku ajamine, ongi siuke tüütu tegevus. Martin tellis KNO filtru mulle siukse korralikuma. Siis käik klambreid käisin ostmas, käisin ostin tugevdatud polte veel, stutse on ju, 3 tolli sisselaske pikendamiseks toru, siis jahutusvedeliku vedamiseks intercooleri jaoks ka veel torusid, et siia on vaja teha mingisugused jupid. Torumajandus tuleb siia kapoti alla nüüd kõvasti juurde, päris kuredi kole ja inetu jääb, aga no, see on siuke vältimatu, sellega pole midagi teha. Et Magnus eile pusis siin selle radiaatori paika, et see on nagu factory täpselt mahtus siia vahel ära. See on Lupo 1 liitrise mingisugune, ma ei tea, kas diisli või bensumootori oma. Et ma oletan, et siin vahel on ka vahesein, et vesi teeb pikema ringi, et ta läheb siit pooltest ribidest ühte otsa, keerab ümber ja tuleb tagasi ja läheb ülesse. Et siis on see jahutuse efekt peaks olema palju suurem. Ma kindel ei ole, aga ma arvan, et see loogika ütleb, et ta võiks nii olla.
Ja siis ongi sai lisapump pandud sinna, et see pumpab hetkel minutis peaks pumpama 8 liitrit. Ma ei tea, kas sellest on piisav või ei ole. Kui ringlus on liiga väike, siis saab ka osta võimsuma pumpa, mis pumpab poole rohkem, mingi 15-16 liitrit. Et see teeb ringi ära ja läheb siia reservuaari, siit on kolmik. Ma ei tea, vaatame, kas see kolmikusüsteem niimoodi töötab, kas me saame ta ilusti ära õhutada. Ja põhimõtteliselt tänu sellel Haltic ajulis me saame seda pumpa niimoodi reguleerima panna, et ta ei tööta kogu aeg, vaid siis, kui on vaja, et ta töötaks. Ehk siis näiteks, kas auto tekitab boosti. Või tal on mootoritemp 70 graadi ja sisselasketemp on 30 graadi ja gaasi asend on näiteks ka mingi 20 graadi, siis hakkab see pump tööle või mida iganes fantaasia välja mõtleb, kuidas sa seda pumpa seadistada tahad. Võt, ja siin printer ka uugab, siin printitakse sellele juhtmesarjale väikest ajukarpi Martin Designis. Et siin on mingid prototüüpid valmis juba, aga tuleb nüüd veedi suurema teise kujuga. Et siin üks print sai natuke liiga õhuke, et see tuli siit lahti. Et saab aju need juhtmete ilusti sinna pistiku karbi kokku panna, et siis ta näeb suhteliselt originaalne ilus välja. Et praegu ta on siin paika enam vähem pandud, aga juhtmed ripuvad, et siis me saame juhtmed sinna aju plaadida ära peita ja jääb nii ilus. Võt, siuksed lood on, et ma hakkan majandama, Magnus liitub ka varsti, siis me täna saame vist enamus asjad ära lõpetada. Mida sa vandaalitsed seal õige kapoti igalal? Jäta see raule! Ei kuredi ei saa igale pole auki sisse! Miks ei saa? Saab ikka, siin on juba! Vandaalitseb siin! Tõime selle kapoti garaasist ära, mis oli kunagi seal auto küljes nii-öelda vist algupäraselt, avariiliselt, must. Oli see auto must? Ei olnud! Siin oli terve kapot ja see vaeti ära ja pandi siia asemele katkine kapoti, siis müüdi mulle niimoodi see kere. Nii et Magnus on saanud jälle vandaalitseda näite nüüd millegi sa hakkab said, siis mõikuda välja näeb. Ma võin ju kambi sisse. Näed, hirmutab kõik, seda kaugelt näevad, siis vaatavad, oi pläed, siin on 1000 obujõudu. Välja näeb küll nii kurigi siuke. Et see kapott oli natuke pihtas on, et siin nurka natuke voolisime ka sirenemaks, aga ta oli suhteliselt prügi ja see kapott on tegelikult alumiinium ja ta on täitsa suhteliselt kerge. Aga me ei hakkanud ju seda nimedega kapoti ära saagima, kuhu me need nimed oleks pandud. Siis oleks palju kurjasid fänne olnud. Selle asemel tegime ajutise värgina nüüd siukse asja. Või äkki ta jääbki siia, kui ta hästi sobib. Sellepärast, et saaks tellida selle teistsuguse kapoti ka, mis on natuke kühmuga. Et on HR-i kapot, siis tal on siin suurem kühm. Aga kus juures nüüd ma näen rohkem autost välja kui selle kapotiga. Et see kapot on seal kõrgem kui see kapot. Väga, väga keeruline kapoti jutt on. Jah, sest sellel lauged sinna lõpun, yeah. Siis sellel teisel läheb siit kuhm üles ja lõpun siin. Yeah. Aga siuke ta tuli välja, et päris hea ma arvan, et teitsa siuke viisakas ja sobib. Nagu kompressorite kannega sinna kapoti jälle ära ei mahu. Siia saaks muidugi veel mingi skuubi ka välja peale teha, et siit õhk sisse läheks ja autoks kompressorit veel. See oleks eriti ägev. Sa näed veel vähem välja. No siis ma näen muidugi vähem välja, jah. Et see on see miinuspool. Aga tõstul kapoti üles ka, mis ma siin päeval tegin, siis nokkisin need anduri või selle akumotsa tegin siia poole, puurisime augu ära ja need trassid sai lõplikult siis kinni pandud, et meil olid kalambrid ja mõned põlved puudu ja paisupaak sai tehtud, et nüüd on veetrass eraldi siin siis selle nii-öelda sisselaske jahutamiseks. Ja vaatame siis, mis järgmiste päevad edasi hakkab saama. Mis mõelnud? Ei hakkasin koristama. Hakkasin koristama? Jah. No nii, uus päev on jälle, me oleme autokallal.
ööga ja chatis tekis vahepeal veel ideid selle Scoobi auguga siin. Nägid auku, kuidas tundub? Ebaproportsionaalne. Ebaproportsionaalne, aga kompressor ka ebaproportsionaalselt kuredi vilt ehitatud rist. Aga jah, võibolla siin osadel inimestel tekitab paanikat ja poleemikat, et kus need nimed jäävad siis. Et see aasta on hooaja lõpuni võibolla kaks võistlust, et me ei hakka tõmblema selle kapoti nii-öelda ümber disainisinega ja sellepärast, et me ei tea, kas siia kompressor üldse jääbki peale. Äkki tulevad rahajõed voolavad meieli hooaja väliselt jõulude aeg ja tuleb siia turbokit hoopis üldse. Et see oligi ajutine kiire lahendus ja siis me saame selle välja töötatud kiti ja müüa kellegile maha. Järgmisele 350 seti vennal äkki, kes tuleb sõitma kunagi. Peate olla kapotiga välja töötama siis. No siin on kapot on olemas ju. Ja siis me saame vana kapoti tagasi panna, kui turbo tuleb siia. Et me ei pea sinna kapoti auku lõikama. Ja teine variant on see, et kui kompressor töötab nii hästi, et mulle meeldib see ja jõutuha enam asi ei jää, et on sõitedaga, siis me saame siia kapoti lõigata augu ja teha skuubi ja skuubi peale tulevad nimed, mis jäävad augu kohale niimoodi, et saab nagu ära töödata. Jõle keeruline värk on. Oleme enda elu siin ise raskeks teinud, aga no kallid fänne peab ka hoidma. Aga kuidas ole kompressor plus turbo? Ma ei tea, kuidas see töötab, aga kui kompressor hakkab puhuma sealt läbi kompressori, tähendab... Siis on tiguturbo. Tigu ei jõua kuredi järgi, see kompressor läheb kuredi 30 000 pööret käima. Siis tuleb kuidagi eraldi see sinna sisse viia õhkul. Mingisugune labaga asi, et enne pannaks laba kinni, kui see läheb liiga keeruliseks. Ära aja asja keeruliseks. Nii, aga täna on hea päev olnud jälle. Tuli igast asju VK Motor, siis näed, klepsus saab ka auto peale lõpuks panna. Tulid erinevaid, et vaatame, leiame need väiksed kohad. Ja tulevad, tulevad küünlad. Aga müügimehed müüsid seal kohe küünlaid niimoodi, et ühe seti võtadki või Mallor. Ja võtta kaks ikka, tagavaraks ka kunagi ei tea, kuna vaja läheb, etaga võid neid kuluda. Need on racing, priski omad veel külmemad küünlad siis, et vägevad. Ja nendel ei pea küünla vahesid üle tegema, küsisin üle, öeldi, et selleks minu fodikatsiooniks käib küll. Nüüd siuke küünal, siukse vahega, et see peaks normaalselt pooku tegema. Ja küünaldega alati olgi ettevaatlikult käituge nendega ilusti, et ei loobi neid igale pole maha. Kui see siin portselani asi minuagi viga saab või sa kuhugi selle diodi kõveraks lööd, siis on paha lugune, siis see ei tööta või automootori täitsa tuksi keerata. Neid peab hellalt hoidma. Paned karbi sisse ilusti tagasi ja need paned peale. Mida me ootasime on siis see Haltechi Wipepad Landa kontroll ja siis ühele poole See kontroller maksis vist 200 või 300 eurot midagi. Aga kui võtad kahele poole, et sa saad pänki 1 ja pänki 2 kontrollida mõlemalt poolt mootori, V-mootoril on see oluline, siis on siuke kahene kontroller. Ja ma vaatasin, et nüüd tulevad normaalselt pikkade juhtmetega ka. Ja tulevad kaks kvaliteetset Wipeband Porsche Landat, siis, mis pannakse sinna summutisse, mis hakkavad siis tegelikult seda küttesõgu mõõtma kõik, mis on väga oluline. Ja selle järgi saab väga täpseks selle ajada ja mida täpsem on küttese segu kõiki asjad, seda rohkem tuleb sealt jõudu ja saab seda kontrollida hästi. Ja kõik see asi töötab veel läbi nii-öelda CAN kanali, mis on üli kiire ja üli täpne ja ta ei valeta nii-öelda, mis võib olla tavaliste analoogsignaalide puhul, et see digitaalsega põhimõtteliselt on nagu hea kõik. Et analoog võib valetada ja seal lähevad komakohad võivad paigast minna ja siis põhimõtteliselt seadistada autot valesti. Et siuke pull on, et see tuleb ka nüüd kuidagi sinna külge kõik panna. Jan tegi valmidus on meile valmis, ma tean, et sinna põhimõtteliselt tuleks see, näed, siin on keal kirjas, ekusse läheb see ja siis meil on seal pluss ja miinus need juhtmed ka valmis võetud juba ja siin on isegi selle pikendamiseks, et sa saad ajuga ühendada. Ja see kast pidi olema veekindel, et selle võib ka poti alla teoreetiliselt panna ja selle võib ka põhja alla panna, kui sa landad ei ulata. Mingi jalg paistab. Ah, puhkad või? Jah. Anna mulle see trell. Mis trell? Ma teen auto joogat nagu Jan. Ta õpetas mulle, nii on kõige mugavam siin all olla. Mis trell on? Laua peal? Laua peal või? Ikka kohutab palju karpe ja asju, ma igal kohutab toppida. Teeme ühe augu juurde. Teeme ühe keres ühe augu juurde, ma tegin, aga see on vits vale koha peal. Ai. That's not good. Aprilli teete muidugi poru silma. Ma vist sain juba. Safety first või? Meil on siin safety last risk. See käs siin. See on niimoodi turvaline. Ma panin lukku asendisse, et sa saad liigutada. No vähemalt seegi. No võta ära siis. Mugav. Aba, kuule sai. Needid. Kuna ma loodan, et seda boksi ei pea vahetama, siis ma panen neediga. Sa
sellepärast kui see boks katki läheb, siis on nagu nii tellida, seda ei ole kuskiltki võtta, seda ei saa kiiresti vahetada. Ja ta on ilusti nüüd siin laes kinni. Ja nüüd tuleb hakata juhtmeid ühendama. See on vähemalt on kõik ilusid pistikud plug and play. Ja siin on plug and play, aga ma ei tea kuita, kas bank 1 ja 2 on vahet ka või selle saab äkki arvutis ära muuta pärast. Nii, näed, lambdad on ühendatud, nüüd on vaja seda känni juhet. Känn on meil olemas siin ja Jan jätis meile plussi ja miinuse ka siia, et see ära ühendada ja siis tuleb nüüd juhtmed ilusti kokku panna ja ongi kõik. Ja ma vaatan, et Anna Haltekki need otsad ka siia jätnud, vaata, meil on üks signaal juhe vaja võtta. Me saame valida vaba värvi siit, et panna see Intel Cooleri V-pump siis ka vastavalt vajadusele tööle. Oota, ma teen jooga lõppu, nii tuleb välja siit kuidagi. Jaa, ma ei pea seda olema. Pärast trenn on see auto heitus, kui puur sees on. Editin siin videot ja vaatan, ega mul järgmitest sündmutest väga palju videoklippe ei olegi. Et järgmisena juhtus siuke huvitav asi, et panime auto käima ja auto ei töödanud hästi ja putardas kuidagi ja asi ei tundunud õige ja summutist põhimõtteliselt tagant pritsis niimoodi bensiini välja, et asfaldi peale jäi põhimõtteliselt loik ja asi tundus väga kahtlane. Hakkasime uurima, mis värk on, keerasime küünlad maha ja esimeses silindri oli kütet niimoodi täis, et põhimõtteliselt auto enam käima pärast ei läinud, et starteriga oli hüdrolukus nii-öelda. Et väga jube ja kole ja selgus see, et esimese silindri pihusti nõel oli vist jäänud lahtise asemesse või seal oli mingi mustuse tükk või midagi oli seal vahel, siis me proovisime neid puhastada. Kontrollime ka pihusti, et üks pihusti oli kinni jäänud ja näed, lased VD40 sisse, Martin klõpsutab ja siis ma saan. Martin saab tulistada. Ma nii kiirelt ei jõua ka autoga. Et siin võib siuke variant olla, et äkki trassi tegemises, nagu me rääkisime, siin võis mingisugune pasa tükk või sita tükku kette jääda, aga kuigi midagi välja ei saanud, siit, kuigi siia nagu mingi puru tuli siia me proovisime. Esimene ei töödanud ja siis me vaikselt haamriga teda koputasime klõp ja lõpuks hakkas klõpsima ja tööle. Ja nüüd lasemegi VD40-ga, vana hea, kõik pihustid puhastame ja kontrollime ära ja läheb sama targalt kokku tagasi. Lootes peale nüüd puhastust, et asi on korras, panime kõik kokku ainu, sellepärast, et pihusti töötas nii-öelda iga selle nii-öelda lülituse peale, mis aku pead sai tehtud, ta klõbistas ilusti. Panime kõik kokku tagasi ja seis oli täpselt samasugune. Ikka see esimene silinder uputas üle ja esimene silinder oli kütust täis. Põhimõtteliselt sai töö ette võetud jälle ja kõik see maha kistud sisse lase ja pihusti uuesti maha ja nagu näha olis käepäraste vahenditega seda puhtaks ei saanud ja tuli siin ööpimeduses võtta ühendust spetsialistidega, et saime jutule hobujõustuudio meestega, kes olid nõus lahkelt aitama meid öösel ja pihustid nii-öelda üle kontrollima ja stendima. Ja. Teine tera! Siin käib ööpihustite stendimine praegu niimoodi, et 11 läbi on kell, et nagu te nägite, siis enne oli mul jama, et Junasse on vaja homme jõuda ja minna ja pihustite oleva tööle saada, siis aeti mehed praegu voodist ülesse ja... Hea töö või? Kõik on võrdsed nüüd või? Millimeetri pealt põhimõtteliselt fookusse ka. Üli super! Nägite ka või? Tuli mingit paska välja sealt või? Või seda niimoodi silmaga ei näe või? Lihtsalt kinni oli, aga siit praegu vaatad, et otseselt mingit paska pole töös on. Ei ole jah. Aga millest nõelad võivad kinni jääda? Mis teie kogemused on? Etanol ja üli ei pane ja nõeleb kinni, rossetab kinni. Okei. No huvitasin see, et vahepeal töötas siia siis niisugust mingist lambist mingi hetke. Sodi täis. Rasked ajad. Rasked ajad või? Paneb pihustid. Aga vaata, me viskasime need sinna vandi suva, lihtsalt kas tohib visata üldse nii või? Ei, tegelikult No aga ei tea, kaua nad mulistasid seal vannis? Paar tundi ikka. Ja mingi paar tundi. See aitab ka, jah? Ei, kindlasti, jah. No aga põhemalt positiivsed uudised on siit, et ma saan nüüd pihustid kaasa võtta ja minna teise garaasi ja öötööd edasi teha. Kutsub magama minna. Ei saa, te saate magama minna, mina ei saa. Me vajame auto veel käima ja kontrollime ja möllame, sellepärast, et pihustid on ju nii hea koha peal. Pihustid on garaasi tagasi jõudnud. Nagu uued pihustid oleks andnud, hallid on, ma viisin mustad pihustid sinna logode kirjadega. Et see ultraheli pesu on nii hull kuradi värk, et see pesi loputas neid 3 tundi seal, et päris hull. Et see jumadil logistas ja loksutas, et suur tänu hobujõustuudio meestele seal kõik, kes võtsid vastu niimoodi kiirloomulise töö, et ikkagi saaks Nissanit homme kiusama ja piinama minna.
Et varuvariandina veel Villeri tegelikult olid kodus 440 cc pühustid, aga nendega ei oleks saanud autot seadistada etanooliga, et oleks puhta bensiini peale jäänud ja siis oleks jäänud täit potentsiaalisid kätte. Aga nüüd on lootust, nagu te nägite, nende stendi tulemuste järgi nagu võiks töödata kõik nii nagu peab. Ja loodame, et nii on ka, et paneme nüüd kokku kõik algusest niimoodi ja siis me saame ka siin kütusurv üles lasta ja käitada seda ja vaadata, mis värk siin on. No nii. Kõik on koos nagu naksti. Kes teab ja on lugenud mitu korda see sisselase ja kompressori värk maas on käinud juba. Värsti võid uued poldid lasma. Poldid kuluvad ära. Aga fingers crossed ja ma ei tea, kui see aku nüüd tühi ei ole, siis võib proovida, mis ta teeb. No connected, vajutage seda starti, kui keegi julgeb. Mul see ei ole õnnelik näpp, ma ei vajuta seda. Noh, nagu Antsu viiul või? Tuleb vahedalt käima.